Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ схорзӕхджын кодтой юбилейон майдантӕй. Алагиры районы ис 558 ветераны, уыдоны се ппӕтӕн дӕр аккаг кӕнынц хӕрзиуджытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Кадджын мадзал арӕзт ӕрцыд республикӕйы хицауады ӕмӕ Алагиры районы бынӕттон хиуынаффӕйады хъӕппӕрисӕй. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ветераны, фӕсфронты архайджытӕ ӕмӕ концлагерьты ахст чи уыд, уыдон. Сарӕзтой сын концертон программӕ дӕр. Ирон эстрадӕйы артисттӕ сын сӕ мадзал барӕсугъд кодтой хӕстон зарджытӕй. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлдмӕ ӕрбахуыдтой скъоладзаутӕ ӕмӕ ӕрыгон армионты. Ветерантӕ сын радзырдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цауты тыххӕй. Ӕрыгон фӕлтӕртӕн ахӕм фембӕлдтытӕ сты вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг. Алагиры районы цӕрджыты социалон лӕггӕдты комплексон центры директор Бекуызарты Хъазыбег йӕ ахуыргӕнджытӕ Уырымты Изетӕ ӕмӕ Валентинӕ Енинайы юбилейон майдантӕй схорзӕхджын кодта йӕхӕдӕг. Раджы райдыдтам уарын хъӕуты Цъӕй, Майрӕмӕдаг, Фиййагдон. Вот, мы сабыргай-сабыргай ӕрбацыдыстӕм уже Алагирмӕ. Йӕ рабон фӕстаг ду Алагиры ӕмбырд. Постоянно так ратдзыстӕм уыцы майдантӕ сын лӕвӕрттӕ дӕр бакӕндзыстӕм, нӕ бон цы уыдис, уый сын скӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ сабырдзинад кӕй руаджы уынӕм, уыцы хъӕбатыртӕй иу у Гаматы Иван. Хъӕбатырӕй архайдта ӕппӕт хъарутӕй дӕр, цӕмӕй фӕлтӕртӕ сӕрибар дуджы цӕрой. Фронтовиктӕн ацы мадзал ахсджиаг у, кӕддӕриддӕр хӕсты хабӕрттӕ сты хъуыдыйаг ӕмӕ кады аккаг. 75 азы рацыди, ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ ацы бӕрӕгбон кадджынӕй-кадджындӕр кӕны. Ме абон нӕм мӕнӕ куыд дзӕбӕх бацӕттӕ кӕнынц хицауад алы мадзӕлттӕ, цӕмӕй бӕрӕгбон рӕсугъдӕй ацӕуа, цӕмӕй хӕсты сывӕллӕттӕ ӕмӕ ветерантӕн дӕр хорз ӕгъдӕуттӕ уа, цӕмӕй сын фадат уа алы фадӕттӕ.